Jesus. It's nice to be here. It's nice to be here. Moya wenyaniso ayingumoya waqoki funeka uthethe inyaniso ungathethwa ubuqoki ngoba asinamoya wabuqoki ingxaki siyilo ngxaki njalo asikwazi uthetha umoya wobuqoki ngoba asiwazi asazani nawo sazana nowenyaniso sazani nobuqoki sazana nenyaniso ngoba umuntu waphamisa isandla othi ndifuna owebuqoki phamisa isandla ufuna ubuqoki wena umoya hallelujah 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 uza kubamba kwakho not la owobuqoki uza kubamba kowenu not la awuzoze ufumana kola masango wakwenu hallelujah hallelujah funeka uyithathe le nto iphila pha kuwena ivangeli iphiwe ekhaya iphilwa phe ivangeli ubuxoki bazalwana into kokubana ivangeli okanye inkonzo ayikho endlini inkonzo ikho emotweni uyinkonzo emotweni uyinkonzo eshop soyothenga awuthengi nakweyiphi ishop njengoba kubhalwe spa aba spa bayithu kuku spa wegrocery kuku spa wanto ungangena kweyiphi wena usizwe kanene xa wena ukwela cala leyo yintoni enokusakwela cala uthini ifridge ziwike eza kwecala legrocery ungaxelela umanager wakwaSpanje le anyuse ivolume phaya kwelakhe ifridge xa usingisiwe ngoba umuntu osingisiwe ungena nakweyiphi phambi ayoma phambi komanager amxelele manager leni into andiyithandi ungasuke uyongena kwela cala lotshwala kodwa uthi usingisiwe moya wesikolo singisiwe kahle isikolo sisenza umuntu athi vram siphela isibhabhalazi isikolo fundiswa phethe isikolo uyawuncama thina samkeli yonke into asamkeli yonke into andisoze undibone ndilala endleleni xa ndiqhuba kodwa soze undibone ndiphethe isikolo okanye i-Red Bull soze undibone from Eastern Cape to Cape Town andilali andiyondangakho futhi mina ngoba ndimdala kodwa soze undibone la kwawulala wena ukhela isikolo uyayiba inyama yami soze ndenze edomna moya ingcwele ukhona jonga aba ndasindiswa okanye zabakho okwabakho iselula phone soze ndisethe ifoni ndithi maye ndivuse umoya ingcwele khona zange ndayenza loo nto ebomini bami andiyazi uvuswa ifoni ndithi moya ingcwele ndiyalala ngoku ngexesha ethenza uvuka hayi yenye levele andiyamadoda amakhulu hallelujah kaloku lento kuthiwa kuba ubunzulu yenye ilevele ephandwe bunzulu efuse bunzulu hayi nyani ndithetha inyani zange abo kwabakho ifowuni ezinto ayijongani soze uyibone isetiwe ayiyazi idimke iphele kum ndibe nenye iphele ayiyazi into yokuba yake yaseta andiyazi ifowuni zisam noba ii-alarm zazo zikhala kanjani andiyazi loo nto ndifuswa ngumoya ingcwele mna ndifuswa noba ndilele ngo-1 ebusuku ndithi ndizawuvuka ngo-3 okanye ngo-4 umoya ingcwele uyandivusa andithi ndilele leyithi mandisete i-alarm
andinayo loo nto bazalwane. Nyani iyenzeka, ndiyayiqiqa loo nto enhliziyweni yami, ndiyayazi loo nto. Noba uyayidawutha wena, ndiyidawuthi, thetha into endiyaziyo. Umoya kaJezebheli into eninji njengoba nisisiwe, njengoba uhleli phansi uyatsho enhliziyweni yakho into eninji ethethiweyo apha, nezinto ezintathu ezithethiweyo apha, zezinye zezinto umoya kaJezebheli ondingene ngazo. Namhlanje ngifuna uphuma kule conference zinqobekile lezo zinto. La kuthethwa liyadala, la thethwa liyenza izwi lakhe. Sifuna ukukhoboza kutsho kathi uza ukhotshoza umoya kaJezebheli. Funa ukuphuma ukhotshoziwe, uyazithathela wena. Ibebuhlungu inhliziyo yami, kunabazalwane abemkile lapha enkonzweni kwele ndikhonza kulo. Ababazalwane bahamba bexhoma istatus besithi sisohlukene nokushunyezwa ngewiki. Bakhulekile, bebebambekile. Bhayibheli lithi wathandayo. Lapha abazalwane sikotiswe. Ungubani wena? Ngundlela bekotiswe, umphandle bekotiswe, bekufundiswe la. Ilizwi alikhuleki mntu. Bathi sikhulekile. Njengomntanami lo bethetha noThuliswa sithi, hayi kaloku andikhonzi nanje ngikile kuli, ngoku no yile nto ndinje enhloko. Ingxaki yabazalwane bamamela bathi haleluya, baliliswa zizono. That's why ungabona linganisa, bona abantu belilo ulinganise, kanti omnye uthithisana nalesi sono, akafuna ukuhlukana naso. Kuthiwe amen. Masigoduke engekasohluki. Benza ngathi bebebotshiwe. Lithathandayo nangoko kuzonika uchance wena. Liyathanda. Asishumayeleli wena, sishumayelela thina. Igazi lakho lingabuzwa phezu kwethu. Thatha ubeyithatha, uyeka ubeyiyeka. Sethe ivangeli elinjalo. Leave it or take it. Linjalo ivangeli esiphethe. Livangeli elakudala elasekhulula esonweni ivangeli elakudala elasikhulula esonweni ivangeli elakudala elasikhulula esonweni ivangeli elakudala khulula esonweni lilo leli elafangeli lakudala, not ivangeli lesimanje manje, not ivangeli lekhwekhwa, not ivangeli lethomoyi. Ivangeli lakudala,
ivangeli lenza umuntu ungcwele. Hlabelela uthi ukuphila wenza ngcwele amakhono. Lela dala lela dala le ufuna lona, umoya wakho ufuna lona, awulifuni elesimanje manje ngoba lona luzakwenza ube zintsasa, insasa zesihoko. Yela sikolola emsonde Thankeli lakuthala lasikhulula esonweni lakuthala lasikhulula esonweni
imtshisa imenza beyinjaka-Mrs. Thukuza la ngoba wena unqina uba yinja ka-Mrs. Ngoba ingxaki yethu asuze ungayishumayeli evangeli. Solishumayela evangeli. Sizolishumayela. Nangoku sizolishumayela. iBhayibhile lithi unendlebe nje unetshaka. Dalo wanendlebe apha ezindlebeni zakho kukho umngxunya. Lo mngxunya unikeza lento ithethwayo, uyinikeza ingqondo nenhliziyo. Indlebe yakho iselfone yakho ikumamelisa ingene lento phakathi siyenza ntoni kuwe. Antonwabanga ngibona nje ndizohamba ngomso. Ndiyayazi imini yami yokuzalwa, ndiyazi imini yami yobhubha. Njengawe njengohleli kweso situlo awuyazi imini yakho yobhubha. Nethamsanqa mntana. Omnye umntana wayefunda kuphi ba? Kuphi la? Usu lapha. Queens kuphi le dolobha ngapha? Ngapha kwacho. eMonti. Omnye umntana wayefunda eMonti. Ndamhayikisa. Ndidibana naye eGcuwa. I mean kuphi le dolobha ya ngapha kwacho. EDuthu. Wahayika mna ndibheke ecala. Kanti naye ubheke ecala. Akayingcobo. Mna ndandihayikisa umuntu obheke engcobo nobheke ecala. Nobheke ya. Kanti yena ubheke ecala. Lo mntana wathi ufunda nenza ubungqina nje. Wathi ufunda eUsu eMonti. Ndathi mna kuba mna umthetho lo wami nje noba ungangiboni ngathi andifundanga but wayibona mandifundile ne. Yeah, ngiyabona mse ngifundile ne. Mna umthetho lo wami njengoba ndisindisiwe njena ndaba yiprofessor. Siyafana bazalwane. Yeah, so xa ngaba kugrade abantwana ndiyaya pha kwigrade. Ndiyaqualify apha. Hallelujah. So phaya ndiyambuza ke lo mntana. Wathi ndiyambuza into yoba uthini ngoYesu ke sisi. Uthi you hayibo Yesu. Mna unoYesu. Asinabudlelwane mna noYesu. Ndithola ke mntana xa ungenabudlelwane wena noYesu awunabudlelwane nawe. Ngoba uYesu nguwe. uYesu bumba ubomi bakho. Ndithi ubuyazi mntana njengoba sewukule age ukuyo. Ufunda euniversity. Unenjaba zikamama akho. Unenjaba zakho. And injaba zikamama akho zikujongile. Into kokubana umabane bengubani xa ngaba yena nomntana ofunda euniversity. Injaba zakho even napha esikolweni zikhona ezithi sake sibone uzawugreda na. Ndithi ngethamsanqa usenogreda. Usenongagredi. Ndithi bhadoka mna. Ndike ndiye xa kugredo. Izithwala ntwe ziyangena. Zifike. uMC wakhona athi phambi koba siqale lenhlangano masiqale sithobe enhloko. Ngoba kunabantwana bakule program ebekufanele babala. Phathi basezimosha. Uthathwe inhloko. Ndithetha nale ntombazana. Indimamele. Ndidrive itest. Iyaqhathaza kancinci ndiqonda uba mandingancami ngoba ndifuna umwina lo mntana. Ndithi yibhaso phela into uyithethayo. Ndithi ungagreda. Kube mnandi. Umwinile uSathane. Quick
and futhi ugqiba kwakho uyifumana umsebenzi eMonti wena uhlala eKala kwipay yakho yesithathu usiqale into yoba mawuthenga iporo nansi ijiko zaseNciba uyamngena ngayo lo phoro kowenu xa ufika kuyakikizelwa kowenu xa kukikizelwa kowenu uyaphinda yagoduka iporo yakho soyichelele negusha wayikhwitsha nangemiswane xa uphinda ubuye usithi uze ekhaya okanye ungekabuyi usithi wenjiji kwi-dry zaseNciba kuba uzawuwela iNciba ubheke emsebenzini eMonti kweza dry hayi bo ikushiye imoto irore nawe uqheke kubuchopho uphele ubomi ngoba wena uthembele ngobuswane webhuku ndithi uJesu njalo ke mntanami uyamsindisa umuntu kwezo zinto ndithi izinto ndizithethayo ndiyazazi ndathi siyofika eqala wabe selila la mntana ndamisa imoto ndayimisa eqaleni ndathi ngizokwamkelisa uYesu andikhathali noba ukhonzanga nami but yamkela uYesu nawe unethamsanqa sawugredile nawe unethamsanqa saqhubekeka nemfundo sangena euniversity nizaqhubekeka niyafunda but ufuna niyazi uSathane uneplan ngani plan yakhe kuphelisa phakathi ubomi akumnandanga ufundisa umntana ngama-apple kamnandanga babuhlungu abantwana bayageza namhlanje besako-grade 11 nabo-grade 7 ndiyazi ezi zinto zale-grade umntana esaku-standard 7 okanye ku-standard 8 seleqala egeza ingathi ufundile akayazi kuba wena mzali wakho umphethe ngenyembisi azi izinto nizenzayo abantwana bam anizazi i-background zenu hayi bo Bhayibhile ithi uJesu ufike wasinika ingqondo xa ulafuna kuzazi busuka phi ubheka phi phuma kwikhaya elinjani